Uummannarmiortorpunga kisianni nunaqarfinnguamiuna nuungaattaami nunngortunga. Taamanikkut anaanagalualu Uummannap sulluani nikeqattaarlutik, niuertorutsi nuuttaarnera iluatsillugu paarlattaasarnerat malillugu uagut nukarliit taamaattumik nunaqarfinni inunngorpugut, assigiinngitsunik inunngorfeqarpugut. Angajullersugut pingasut Uummannarmiuupput, uanga angajora tullera Ikerasammiuuvoq, uanga nuungaatsiarmioriarama, taava nukara Qaarsuni inunngorpoq. Taava tamatuma kingornatigut Qaarsunilaarsinnarluta. Tassa Uummannamut nuuppugut. Uummannamut nuukkatta iluamik eqqaamasaqarfinnga. Kisianni Uummannaq qaatuffiginngikkaluarpakka. Tassa Uummannarmiortorpunga taamaattumik. Uanga sisamani nuliani meeraqarpunga. Tamarmi atuarfinnut aallaraangata soorlu telefoniinnakkut. Tassa oqaloqatigisinnaalertaratsigit. Ilaannikkut soorlu arlaatigut pisoqariataartillugu. Uagut angajoqqaatut oqaloqatiginnissisinnaanerput aamma pingaartorujussuusarami. Qanoq meeqqatta atuarfimmini ingerlaannaqqinnissaanik. Soorlu assersuutigisinnaavara ataaseq ima quiagisinnaasaraluara angajulleq atualeqqaarami sianerpoq. Taava oqariarluarama atak atuarfimmi nerisagut ajorput angerlarniarpunga. Tassa soorlu tamakku annikitsuaraaqqinnaanngunasorinartaraluartut kisianni taavalu telefoniinnakkut oqaloqatiginniarlugit pingaartorujussuuvoq suut oqaatsit atussanerigut. Sianissallutit oqaraangavit isumallualersaraanga. Tusalaassallutit nipit qiimasumik nipeqartortusarlugu qiimmannaqaaq. Oqaluttarnivut siunissamut tunngasunik imaqarnerusarput. Neriuutissanik atuarninni pitsaasunik tikkuartussisupput. Naak maqaasillutit ungasissutsit eqqaallugu kipisaammertaraanga. Neriuppungali angusassat pingaartillugit atuarnerit sammissagit. Paasisarparali ilungersortutit taamatut piumaffigigakkit. Neriunnermali tunisarmatigut qaqugu angusassaajumaartut. Naak maqaasillusi ungasissumut aallarlusi pikkorissassagassi. Angusassagili siunissamut pitsaasumik suliassanut aallussineq. Neriuppungali atuarnissigut angusassatigut pissagissi. Tamaani atuarfimmi atuarsinnarluta. Taava qeqarnitta. 63-imi qeqarpugut. 63-imi taava qeqariaratta. Uanga atuaqatikkalu marlussunnguit Aasianni efterskoleriarluta aallarpugut. Tassa taamanikkut Aasianni efterskolemiippugut ukiut marluk. Taannalu aamma nammineq inuttut assut perorsaataasimavoq. Taamanikkut telefoneqanngilaq, radiokkut oqalussinnaanngilagut, taamaallaat allakkat umiarsuakkut apissigunneqartartut taakku kisiisa angajoqqaatsinni ilaquttatsinni. Tusaatigisarpagut ukiorlu naallugu tassa aappaannguatigut aatsaat aasakkut ferialeraangatta illoqarfitsinnut tamatta aallakaasarluta. Taamanikkut aamma atuarneq soorlu avammut aallarteruttorpoq. Atuariartortut Danmarki ammasorujussuanngornikuuvoq taamanikkut atuartorpassuit ukiut taakkunani aallagartarput. Assigiinngitsunik uanga tassa aamma una ima helikopteri taamanikkut atuutilernerata nalerpiaaniikkami. Aasianni efterskolemi naammassiartulaalerluta. Angajora realskolemi Nuummi atuartoq. Taava angerlangajalerluta allaffigivara. Ima eqqarsaatigisinnaagaluarlugu Kangerlussuarmut, soorlu mittarfeqarfimmut qinnuteqarniarlunga, helikopterinut flymekanikkeritut uannut tassa piukkuteruallunga ila. Taava kisiannili akileriallaraminga. Angajoqqaat utoqqalilerput. Taakkua ima najortissaqanngillat. Uummannamut angerlarniarneq najoriartorniakkit. Tassa taamanikkulli Uummannamut uterama, sivisuallaanngitsumik qimallatsiartarnera Uummannap eqqaassanngikkaanni. Ima angajoqqaakka tamannguisa toqunissaata tungaanut Uummannamiittoqarsimavunga. Taavalu tassa eqqarsaatiginngilara taamatut piumaffigineqarsimanera kisiannili peqqissimissutigisanngilara taamatut aamma Uummannamut angerlaannarsimanera. Normu tullia ateqarpoq takoqqilaarnissatsinnut. Tassa kammalaatimut taanna tunngassuteqarpoq. Soorlu kammalaatit aamma sivisuumik takuminaalerluni maqaasinartaqaat. Takorusuilaarluni, ima oqaasissaqarfigilaaraluarlugu oqaasissaralugu oqaatiginngitsuukkat. Takullugillu nuannertarluni ila. Tassa kammalaamik taanna tunngassuteqarpoq. Tullia atussavara Inuuneq. Ima Inuuneq taasimavara taanna soorlu ilaanni nakkariartoriartarat, ima soorlu pisariaqarpallaanngikkaluartumik ila, eqqarsaatigilaarlugit, utilaarlugit, oqinnerusunngorsinnaasut. Oqimaatsunngortoorutigisaratsigit. Ilaanneeriarlungaana taanna. Ima taamatut atserlugu erinniarinikuusara. Soorlu oqimaalaartunut eqqarsaleraangama appinniartarik. Inuunerup tunniuttagai tullia. Taanna sanasimagaa inuusuttuugallaratta asanninnersoortaleruttornata nalaani, arnannguit ilisarisimanngisagut naapillugit. Asanninnerujussualertoornartarnerat kingunerisaani una ima qangalilaarlu sananikuusara. Taanna massakkut atussavara. Inuunerup tunniuttagai nuanneqisut kigumut nallioqqittaraat. Ungujukkamma. Ukiorpaalunngorpoq una. Anaanagigaluannguarput 80-iliinerani. Taalliorlugu erniorsimasara. Tusartilaarusullugu. Tuppallernartarmat. Massakkut utoqqartagut. Utoqqalisarami taamani massakkut amerlasuut 80-ersuangusulermatigit. 80-iliimi taanna sananikuuara. Erina sivisulaami. Aamma ukiut ataaseq marlulluunniit taalleqartinnagu erinaatingilaarsimannerlugu. Taava anaanaga nalliunnialertoq. Taalliornialeriarakku asulu tulluutigaarami tassunga. Erinnamut taallertai. Taava sivisunngitsoraarannguamik taanna taamatut sanaraqa.